dengan mengucap asma Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, serta dibukanya sarung pusaka ambalan Imam Bonjol Cut Nyakdin, menandakan kegiatan pelantikan kenaikan tingkat penegak laksana resmi secara adat dibuka. Sandi ambalan Imam Bonjol Cut Nyakdin, kami berambalan untuk bersatu, bersaudara, belajar, dan bekerja. Pandu sejati, teguh memegang janji, berbakti pada negeri dan bumi pertiwi. Tabah menghempas rintangan dan cobaan, sedari muda, semasa sehat, dan selagi kuat. Tuntunlah jiwamu ke arah cita yang takkan pernah beku dan layu. Jadilah kau sebagai pelita gelapnya alam ini. Jadilah kau sebagai penyejuk laksana angin. Bersahajalah kau dalam segala sesuatunya. Insan muda nan perkasa, pancarkan jiwamu dengan cahaya budi pekertimu, penegak Imam Bonjol Cut Nyakdin. Tundukkan kepalamu dan renungkan, kau sungguh, sungguh, sungguh berbakti. Bertanggung jawablah dalam tugas dan kewajiban, dalam keadaan bagaimanapun jua. Kau takkan gentar, gunung menjulang bukan pepalang. Alun bergolak tak hendak putuskan cipta. Pemuda-pemudi perkasa bersedia setiap kala. Jagalah selalu janji dan kehormatanmu, serta junjunglah hakikat dan martabat ambalan Imam Bonjol Cut Nyakdin. Hati tetap cerah secerah mentari pagi, dan tetap bening sebening air suci. Bekerja tanpa lelah, berjuang tanpa mengharap, dan memapah tak pandang usia, demi kejayaan ambalan Imam Bonjol Cut Nyakdin. Pandu sejati yang siap berkorban untuk bumi pertiwi, tegakkan kepalamu dan angkatlah kedua tanganmu. Mohonlah kekuatan dan perlindungan Tuhan demi kejayaan dan kedewasaan ambalan kita. Satyaku kudarmakan, dharmaku kubaktikan, tegak jaya dengan pacaran cita ambalan Imam Bonjol Cut Nyakdin.